Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questa nuova puntata delle Pixamon Lucky Block Yeeeeh Intanto ho tirato un pistone in bocca a Quinfer Come augurio Guardate quanto è bello Come possente questo 8 Guardate il brutto corsetto Guardate bello l'8 Lo so, sono cattivo Allora dai, andiamo sul 1 aprile Che figli che sono Mi piacciono troppo Quinfer, dovresti saltare sulle frecce che ti mandano in avanti Non è l'altro che ti portano indietro Perché è pieno di galline? Cosa sta succedendo? Allora intanto do un piccolo vantaggio a Quinfer No niente non glielo do perché È lenta E io apro il primo Uno shroomish Inutile Dai su voglio Dragonite Cook Quinfer I ragazzi Nei commenti chiedono se usiamo i leggendari Tu come vuoi Come vuoi agire In proposito Beh guarda Stavolta lo trovo non lo uso perché tu non l'hai usato l'altra volta A posto Però dalla prossima volta si possono utilizzare Se gli piacciono Vediamo dai Ma non penso che li troviamo sta botta Non sento la presenza A me preme sotto il passo Ma tu perché la capi la presenza Esatto la capto Intanto Intanto Singar trova un vampata Utilissima Molto forte Però in pochi la possono imparare la vampata Non è uscito niente Non è uscito niente Oh mio dio Ecco qua Ah Che è uscito Tipo Allora All'inizio niente Poi ha tipo laggato Ebbè sono ritrovato Un cubo che è cascato per terra E con tutti Tutti i tnt sopra Però ho visto sono scappato Allucinate Infatti vedo un buco laggiù Eh chiama Mordog Ci servono Riparazioni Senti però io ho troppa Che sono tutti sti fiori Ma perché io trovo i fiori Veramente eh Mi serve spazio Ti ho bu Oh Un Wigglytuff Cosa? Oddio non mi viene più il nome Non mi viene Grazie Labra Ah bella De che livello? Livello 44 Buono Io ho trovato Altaria Carizard Di livello 40 scommetto Mi sa 48 Ah buono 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 Quanti da chi blocca stai oh? 31 Mazza qui in far come sei lenta Perché? Quanto stai? 26 Allora mi sbrigò guarda E non posso sbrigare Mi trovo Pokémon Guardate quanto è carino Si può catturare? Il cosa? No Il pig zombie Rol Aspetta Ragazzi voglio fare una cosa troppo divertente Fermi Fermi tutti enser Finfer Ti presenta amico mio Oh Oh Ah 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 Ha ah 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 Ma sei scemo No divertente Sto me sospaventata raga Troppo divertente Allora zombie Non mi roppi il cazzo Che te amo col coniglio eh Stai calmo Ah morto Così me l'ho dato un vantaggio a Queenfer Mica tanto, sei dovuta scappare Che bella Guardate Come so veloce Nel... Corpice, non mi fa far brutte figure Oh Patate Ho trovato le patate Oh mio Dio Siamo so a cavoli Oh ho trovato un plus shiny Ok l'ho ucciso Che hai trovato? Puzzo shiny Wow Sarà brutto un culo E calla No! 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 Queenfer aiutami No te lascio morire Ricorda dei quanti lucky block hai Guardali prima di morire Sono 17 Aiutami veramente Dai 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 Sono pieno di animaracci Dai Queenfer non fa la strozza No Dai Che devo fa? Non c'è manco una spada Ma aiutami Stronzza Guarda i ragni No sto per morire Non ci credo Queenfer Se è la strozza Ok ragazzi Prova a riprendermi la roba Ma ci stanno i ragni Ma me la riprendo Aiuto Come faccio ad aiutarci? Sono rivolto E vi trovo Nella campagna E io Mi trasporto da Queenfer Ah ragno No ci stanno i ragni pure qua Stupido ragno Mi tocca ucciderli uno a uno Ok ragazzi È arrivata l'ora della vendetta Sono in game mod E dovete morire tutti Maledetti Maledetti Schifosi Tanto frizza Frizza Fammi andare a riprendere la roba Prima che sparisce Corri Mamma mia Bastardi maledetti Ultimo Luggy block Io apro Schifosi Oh No è in terzi Ma quanto è bella E io sto indietro Non vale E intanto mi attaccano Ok mi tolgo la game mod Togliamo questa Non mi serve più Dove sono i laggy block? Dove sono i laggy block? Eccoli là Ok Ok ragazzi Ok Ce l'ho 17 Dai Dai Prova a far più veloce possibile Tanto non ho trovato un cazzo Non so proprio come ammazzarla Qui in fersta botta Nemmeno io ho trovato Gli sacchi Comunque Eeeh Porca zozza Lapras Buono Pure io ho trovato due Lapras Una mossa che forse è terremoto Samurot Oh bello Oh Eh no eh Eh no eh Eh no eh Io non ci muoio Eh Eh dai eh no Allora Allora in questa mattina Sto citando pesantemente Però eh E ragazzi In questo video Sono nati in game mod I tippi Eh veramente guarda Suncarn Gro Arcanine Che fa schifo al cazzo Un victory bell Che è sparito Ultimo laggy block Pitcheot Che lo Preso Quante non lanciate? La vacca Preso Ok Andiamo a scegliere la squadra Dai Queenfer Andiamo Ok Siamo pronti Per la battaglia Io ho tirato Altaria E Queenfer Un Censi Un Censi Che farà una brutta fine Anche perché il mio Altaria non è una mossa Faccio spennata Oh E Censi va giù E Censi va giù Queenfer Come lo vedi Un 9 a 7 Lo vedo male Charizard Sempre spennata Pimpiripipipipi Aia Ma sta Drago contro un drago Eh No Non mi piace questa cosa No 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 Non mi piace E io ho metto Lavras Come la mettiamo? Come la mettiamo? Che fai? Cambi? Penso proprio di sì E chi metti? Charizard mette Amparos Cosa che io ho fatto Thunder Ma dettagli Allora a me mi tocca cambiare Perché non va bene Sta storia La prossima è uno dei miei Pokémon più forti E mi deve rimanere Hai cambiato? Sì sì Hai messo Bloom Allora non ti farò niente Eh no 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 Che ti rimetterai Charizard? Perché sei brutta e puzzi Via Eurida Non lo so Sì Penso proprio di sì Eh vabbè E io faccio paralizzante E io provo lo stesso E io cambio Stronza Chi hai messo? Eh crowdhound È il Come cavolo si chiama? È il granchio qua È il granchietto Com'è qui il fè? C'hai paura? Cambi in continuazione Vabbè non voglio mica Fammi a morire Ti è testa martellata Ti è Ti è Ti è testa E io faccio protezione Nooo Ma sì Andiamo sempre di martellata Nooo Bam Bam Addio Amparos Come lo vedi sto 9 a 7 Garde war Garde war Garde war Sai che non c'è niente contro i pokemon di D'erba E' erba Serialmente non c'ho Non c'ho veramente niente Sì perché card guarda Se non sbaglio E' erba psico No? Ma lona Psicoshock Non è effetto Mi dispiace Intanto metto via le punte Così Te passa la voglia Di cambiare i pokemon Guardala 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 come mi fa rimanere su attendi Guardala Quella che è bella E che mi fai con niente Scusate Non sto capendo Mi stai facendo paura Ma niente E' d'acqua D'acqua Cioè si è di E' di fuoco Cioè io lo dico E serve l'acqua Glavra si è confuso E allora io cambio Sto divertito No E dai Solo tu adesso non puoi cambiare Perché solo ti si avvelenano i pokemon Cambia E' vero c'hai ragione Mi sono avvelenano Eh già Si chiama fiele punte Mia cara queenfer Ti vedo un pochettino Confusa oggi E' difficile E' difficile davvero Stavolta Che fai? Quick attack E io vado di martellata Se la paralisi Non mi rompe le palle Dai dai Tanto è paralizzata Alla fin fine E' pure confuso Allora andiamo un po' Crota non può muoversi Uppa Aspetta Vediamo un po' Se c'ho qualche oggetto Non c'ho un cazzo Niente Cura di stato Una bacca prugna Che gli fa la bacca prugna? Non è un estitico No gli toglie il paralisi Che guarda Aspetti No così confuso Si colpisce da solo Vai E' martellata Proprio Però Gli è arrivata La martellata In bocca Ninthels Mua Mamma mia Cosa non sei Crowdown L'abra si è avvelenata Sacca troia Andate sferza Dai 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 Crota è confuso Però fa Night Slash Ma non c'è forte quel coso? E vabbè E' morto E' morto E vabbè E vabbè C'ho Gloom Giga Assorbimento Alla fin fine Quifra ha ritirato l'abra Se mette Charizard Guardala Che schifosa Però ti sei scordata Che io sono l'abras Che palle Acqua di sale Acqua di sale Profumo di mare A parte che Se hai Charizard Potevo fare pure tuono Le punte hanno Prendato Card War Ma non avevo dubbi Che culo Ma non avevo dubbi Però quello è Un Gardevoir E' un schifoso Pokemon d'erba Eh Drapion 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 Per un semplice motivo Ragazzi Ha una mossa Super mega Gardevoir Prende danno Non ho capito Allora Quifra Pensate che Le mosse psico Non hanno effetto Su Su lui Perché lui E' veleno Eh l'ho capito Ma io l'ho fatta prima La mossa psico Ah ok Missi il spillo Che con le otto Se quella è d'erba Dovrei fatti un botto di danni Dovrei Se non cambi Non la smetti A posto E c'ha Charizard E niente Ma la smetti Dei cambiare pure tu Ok La smetto Unghia guzze L'attacco di Drapion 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 Perfetto Inseguimento No Non ho fatto niente No Ma bisogna De quanto ti faccio io Dopo unghia guzze Mi sono aumentato il danno Porca broia Pursuit Se cambi Te lo inseguo Inseguimento Ti faccio il danno lo stesso T'avverto Oh Ma perché mi non attacca Perché è paralizzato Eggiato Porca broia Come Quinfer Non ti gioca senza leggendari Io sto rischiando Non è vero Come sei cattivo Io sto rischiando la morte ragazzi Ricordate Mai prendere troppo in giro Quinfer È pericoloso Quinfer Che fai su Mi stai fare Non posso fare niente Tu mi hai messo in seguimento Porca broia Io continuo a fare il seguimento Prova a capire Vedete se funziona Dai famo una prova Allora Rimane su attenti Sì Mi segue Sì Guard e war Non ci spillo È bruciato Perché? Non lo so Te sei bruciato così a caso? Sì Io non ho mosso il fuoco Non ho fatto niente Oh guarda Lo sto vedendo Perché sei bruciato? Guard e war Heal pulse Non so che fa Pin Missile Non ti ho fatto un cazzo Non ti ho fatto un cazzo Ah no Non lo sta Guarda la vita mia Ok Non ti posso fare niente Dai Quinfer Davi questo 9 a 7 Dai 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 La gente l'aspetta Psichico Non è effetto Pursuit Eeeh Non hai ancora vinto No c'è ancora un pokemon Veramente Sì Lapras Mi ha bruciato pure lei Non c'è senso Forse è l'effetto di inseguimento Dopo la leggiamo Aspetta Vai vai Forse è l'effetto di inseguimento Non vorrei Non vorrei Veramente Vabbè intanto qui Fermi da il 9 a 7 No Attenzione Io faccio un attimo così Mosse Una mossa attacco Che infligge un danno doppio Se nemico In fase di sostituzione Non saprei ragazzi Sinceramente il 9 me lo prendo Però mi sembra strano Dovrei fare un controllo Poi vediamo Quinfer Mi dispiace Non lo so Non c'ho con niente Forse poi c'hai qualche problema Tu con i pokemon tua No Non c'ho niente Vabbè Non saprei Comunque Io vado a 9 Quinfer rimane a 7 Se il video vi è piaciuto Lasciate un bel like Se siete nuovi iscrivetevi E noi ci vediamo Un prossimo video Ciao Ciao ragazzi